Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber boğaçsız ve tutkalsız slime yapacağız. Ben kamerayı bir şuraya yerleştireyim. Bakın, kabımız, şampuan, marka hiçbir şekilde fark etmiyor. Her marka kullanılabilir. Arap sabunu, bir de bu. İlk baş şampuanımızı döküyoruz. Ben çok fazla dökmeyeceğim. Gördüğünüz gibi şöyle. Azıcık karıştıralım. Ama çok da fazla abartmaya gerek yok. Şimdi üstüne biraz Arap sabunu. Daha önce denedim. Olur. Oldu arkadaşlar. Biraz karıştırayım. Şuraya koyup oynayacağım. Çok güzel. Buyur. Çok küçük oldu ama daha büyük yapabilirsiniz. Çok güzel. Yumuşaklığı harika arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İsterseniz buna renk de verebilirsiniz ama bu böyle oldu benimki. Oynanıyor. Stres atmak isteyen, ben bunu ne yapayım biliyor musunuz? Bir balonun içine koyarım. Orada oynarım. Şuraya koyalım. Tabii ele yapışıyor. Böyle krem süreyim. Bir dakika. Şu anda krem sürdüm. Çok güzel oldu arkadaşlar bence. Evet. Şöyle elimde dursun. Bakın. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Çok ele yapışıyor yalnız, benden söylemese dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videomu takip etmeyi unutmayın.